Yma'n Llambed, mae yna 2 lyfrgell. Mae yna'r prif llyfrgell a mae yna'r llyfrgell Roderick Bowen. A fel ydych chi'n gweld, maen nhw'n cadw gyd o'r dogfennau hynaf o'r Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant. Mae'n le hyfryd i weithio yma yn y llyfrgell. Mae gofyn i chi droi'ch ffonau symudol i ffwrdd, achos bod o'n lyfrgell, ond ar ôl ail-wampio'r llyfrgell yma, fe yna adrannau gwahanol i chi weithio gyda'ch ffrindiau ac i drafod. Y prif gasgliad sy'n ymdrin â 4 pwnc ac sy'n ymestyn dros 2 lawr. Quarto, Q. Mae'r casgliad hwn ar gyfer llyfrau sy'n rhy fawr i ffitio'r silffoedd cyffredin ac mae'n cynnwys llyfrau ar bob pwnc. Folios, F. Pamffledi, P. Llyfrau cyfeiriol, reference books, R, sy'n cynnwys pob pwnc, a mae'r nifer o eiriaduron yn y casgliadau. Mae'n gret gallu cadw lan ar ddatblygiadau diweddaraf yn fy mhwnc drwy bori trwy'r wybodaeth fwyaf diweddara mewn cylchgronau cyfoes sydd wedi eu trefnu yma nôl y wyddor. Mae'r rhifynnau mwyaf hen yn cael eu cadw o dan y silffoedd. Wedyn ei symud i adran y cylchgronau sydd wedi eu rhwymo. Mae llyfrau a rhai adnoddau eraill hefyd sy'n cael eu cadw mewn stordy o'r enw Ystaciau. Ac os dewch ar draws rhywbeth yn y catalog yr hoffech chi weld, gallwch chi ofyn i'r staff i ddod o hyd iddo fo yn y llyfrgell i chi. Gall traethodau ymchwil doethuriaeth a thraethodau estynedig cyrsiau meistr gael ei benthyg i'w ddefnyddio yn y llyfrgell. Mae amrywiaeth eang o offer y gallwch chi ei benthyg o'r llyfrgell. Mae rhai noddau'n cael eu cadw tu allan i'r llyfrgell, enghraifft traethodau estynedig cyrsiau meistr, llyfrau pryn a llyfrau sy'n cael eu defnyddio'n llai aml. Os allwch chi ffeindio rhain ar gatalog y llyfrgell, allwch chi ofyn i llyfrgellydd fel ei bod yn cael eu cludo i'r llyfrgell i chi. Mae gwasanaeth di-wefr i gael ar draws y campws. Mae'n ddefnyddiol iawn gallu menthyg gliniaduron, netbooks ac iPads. Mae'n rhaid i chi dalu blaendal, ond mi gewch chi'r arian yn ôl unwaith i chi ddychwelyd yr eitem. Mi allwch adnewyddu'r eitem 2 gwaith, dim ond bod yna neb arall yn gofyn amdano. Gallwch chi ofyn i staff y llyfrgell am help gyda rhaglenni cyfrifiadurol, ond fe fydd angen i chi fynd at yr adran dechnoleg wybodaeth am gymorth gyda phroblemau technegol ar gliniaduron neu chyfrifiaduron. Os da chi bach ar goll yn y ganolfan yma, bydwch y poeni, mae yna bamffled yma sy'n helpu chi efo bob peth. Mae yna manylion cysylltu, dydy bod chi eisiau ffonio neu trwy e-bost, manylion am y gwefan, yr oriau agor sy'n yma, ac yn anffodus y diriwion da chi'n cael os da chi'n dod â llyfrau nôl yn hwyr. A basically popeth arall da chi angen gwybod ar gyfer y ganolfan. Darlithwyr sy'n penderfynu am faint mae llyfrau yn gallu cael eu menthyg. Mae llyfr sydd heb fand yn gallu cael ei gymryd allan am bythefnos, neu os da chi eisiau estyniad, mae'n bosib gwneud hynny. Mae llyfr efo band coch yn cael ei gymryd am wythnos, ac mae llyfr efo band melyn neu band glas yn cael ei gymryd allan am gyfnod byr yn unig. Mae cylchgronau wedyn, sydd wedi cael ei gorchuddio, yn gallu cael ei benthyca am wythnos, a cylchgronau heb ddim byd o gwbl yn gorfod aros yn y llyfrgell. Os am fwy o wybodaeth, ewch chi edrych ar y wefan. Felly beth sy'n digwydd os da chi'n dod â llyfr yn ôl yn hwyr? Wel, yn amlwg da chi'n mynd i gael dirwy. Felly pwrpas ydy, dewch efo nôl ar amser. Pwrpas diriwion ydy i bawb cael cyfle yn y brifysgol i gael defnyddio'r adnoddau. Sut maen nhw'n gweithio ydy, y lleia'r amser ydy'r benthygiad, y mwyaf dyma'r dirwy mynd i fod. Felly, sut fyddwch chi'n dod o hyd i deunydd defnyddiol ar gyfer eich aseiniadau? Wrth gwrs gallwch chi edrych trwy'r silffoedd yn adran eich pwnc penodol, a falle fydd hyn yn ddefnyddiol i chi, ond byddwch chi wedi nodi erbyn hyn fod llawer o'r llyfrau mewn nifer o gasgliadau. Hefyd, mae'n bosib fod llawer o'r llyfrau poblogaidd allan ar fenthyg, a dim ond trwy edrych yn y catalog y mae modd i chi ffeindio mas amdanyn nhw. Falle hefyd byddwch chi'n sylweddoli fod llyfrau sy'n ddefnyddiol ar gyfer eich aseiniad o dan bynciau gwahanol. Enghraifft, os ydych chi'n myfyriwr clasuron ac yn wneud aseiniad ar safle menywod o fewn cymdeithasau Groegaidd y Rhufeinig, a fydd eich llyfrau o dan yr adran hanes clasurol neu o dan yr adran astudiaethau menywod.
Yr ateb yw y ddwy. Mae'n dibynnu ar sawl llun yn mesur yn cynnwys y prif ffocws y llyfr. Cofiwch hefyd fydd unrhyw lyfr mawr ar y pynciau yma o dan y casgliad cwatrwr neu ffolio. Felly mae'n werth edrych ar catalog y llyfrgell pa bynnag bwnc rydych chi'n ei astudio. Mae'r rhif penodol yn cael ei roi i pob pwnc yn ôl system ddegol dewi, sef 3 rhif a falle pwynt degol ar rhagor y rhifau. Mae tair llythyren yn dilyn y rhif, sef fel arfer tair llythyren gyntaf cyfenw'r awdur. Fel arfer, bydd unrhyw bwnc penodol ar un rhif pa bynnag gasgliad meddianddu. Er enghraifft, fe fydd llyfrau ar ffilm ar rhif 791 yn yr prif gasgliad, casgliad cwarto, ffolio neu'r casgliad cyfeiriol. Fe allwch chi gael mynediad at gatalog y llyfrgell yn uniongyrchol ar-lein drwy fynd ar wefan y ganolfan adnoddau dysgu, drwy Moodle neu drwy defnyddio'r cyfrifiaduron ar bwysau man gwybodaeth sy'n yn unig at y pwrpas hwn. Mae'n werth cymryd tipyn o amser i ddod yn gyfarwydd y defnyddio catalog y llyfrgell a gofyn am help os mae angen. Mae tabiau ar draws dop y dudalen yn eich alluogi i bigo opsiynau gwahanol. O'r dudalen cartref, allwch chi chwilio yn ôl geiriau chweddol cyffredinol neu cliciwch ar Advanced Search i chwilio mewn mwy o fanylder. Bydd rhaglen WorldCat yn edrych ar draws stoc y ddau gampws a llyfrgelloedd eraill ac bydd unrhyw eitem sydd ar gael yn eich campws chi yn cael ei ddangos ar frig y rhestr. Os hoff eich fenthyg unrhyw eitem, cliciwch arni i ddarganfod rhif ym mha gasgliad yma hi, rhif y pwnc, sef y rhif ar label ar feingefn y llyfr, ac i weld os ydy'r eitem ar gael neu beidio. Os ydy pob copi ar fenthyg, fe allwch wneud cais i gael yr eitem wedi ei gadw i chi ar ôl iddo gael ei ddychwelyd, trwy glicio ar Request Item a dilyn y cyfarwyddiadau ar sgrin. Unwaith caiff yr eitem ei ddychwelyd i'r llyfrgell, caiff ei gadw i chi am wythnos, ac fe allwch chi ei bigo i lan eich hunan a'i gymryd i'r peiriant hunan fenthyg. Gydag eitemau newydd, os welwch chi fod ei statws yn gweud in cataloging, fe allwch chi ofyn wrth y man gwybodaeth i rywun ddod yr eitem i lawr i'r llyfrgell cyn gydeg a phosib. Mae'r tab My Account yn eich alluogi chi i adnewyddu llyfrau, i weld os oes llyfrau rydych wedi gwneud cais amdanynt wedi cyrraedd, neu i weld os oes unrhyw dirwyon neu rhwystrau eraill ar eich cyfrif. Mae rhai rhwystrau yn eich atal chi rhag adnewyddu llyfrau, felly fe fydd rhaid i chi gysylltu ag aelod o staff. Unwaith y byddwch chi wedi derbyn eich slip cofrestru o'r gofrestfa, fe gewch chi fynd i nôl eich cerdyn adnabod o'r llyfrgell. Bydd gan y staff eich gwybodaeth, bydden nhw'n tynnu'ch llun chi, ac wedyn bydd y cerdyn yn cael ei argraffu yn syth. Mae'n rhaid i chi ddefnyddio'r cerdyn mwyn tynnu rhywbeth allan o'r llyfrgell a chofiwch gymryd gofal ohono fo, achos gall unrhyw un ddefnyddio fo mwyn tynnu rhywbeth gwerthfawr allan o'r llyfrgell, a hefyd mae'n rhaid chi dalu am gerdyn newydd. Mae'r peiriant hunan fenthyg yn gadw chi ddod â llyfrau allan o'r llyfrgell a'i dychwelyd nhw'n hawdd. Chwbl chi'n gorfod wneud i fenthyg llyfr ydy pwyso benthyg ar y peiriant, swipio'ch cerdyn, rhoid y llyfr ar y silff a pwyso gorffen a gewch chi dderbyneb. Chwbl chi'n gorfod wneud i roed y llyfr yn ôl i'r llyfrgell ydy pwyso dychwelyd, rhoid y llyfr ar y silff, pwyso gorffen a gewch chi dderbyneb arall i ddweud bod chi wedi dod efo nôl. Mae mor hawdd â hynna. Bydd y blwch yma sydd tu allan i'r llyfrgell ar agor pan fydd y llyfrgell ar gau, felly gallwch chi ddychwelyd eich llyfrau'n ddiogel. Ti'n bod ar hon? Byddio? Gwefan adnoddau yn canolfan adnoddau dysgu, llyfrgell. Mae'n really handy actually, achos dwi'n gallu gweld y catalogau Caerfyrddin, Llambed a unrhyw llyfrgell arall bwysio. So mae yna data, chylchgrona, llyfrau electronig rhaid gael ar gyfer neu gwaith ti rioed wedi defnyddio fe? Do, di gwir, achos mae'n handi fi achos bod fi'n mynd byw ar y campws, so fe drai wneud gwaith adra. Oeddech chdi gorau cael cyfrinau'r Athens i ddechrau, a ni'n siŵr beth wneud, ond fan esbonio chdi ar y wefan sydd i ddefnyddio fo, am na rif cyswllt os ti'n cael trafferth hefyd. Yndi, mae'n really handi, actually. Ti'n gallu mynd ar Blackboard a'n yma a gael newyddion diweddara o'r canolfan adnodda. So, fedrwch hyd yn oed dilyn nhw ar Facebook a Twitter. So really handi os ti angen unrhyw wybodaeth ar gyfer oriau agor neu cynllun llawr, sut ti ddod o hyd i'r pethau. Mae yna manylion cyswllt arno fo fyd. Ac os ti angen rhywle i neu gwaith, mae yna
rooms ar gael yn y quad. Ie. Astudio, a fanna ti'n cyflwyno syniadau chdi fyd. Ti'n gwybod beth ni'n gweld yn handi fy hwn, ie? Os di'r llyfr ti ddim eisiau yn y llyfrgell, fe dwi wedi gwneud cais a llenwi ffurflen ar-lein. A mi fydd y llyfr i fewn i chdi ar y llyfrgell tro nesaf ti eisiau fo. A hefyd maen nhw gallu anfon erthygla cylchgrawn i chdi drwy'r post. Ie, dwi'n neud hwnna'n barod, actually. Na. Ie, oedd gen nhw'n llyfr yn eisiau, actually. So, nhw ar fi gael o'r llyfrgell Brydeinig. Dwi'n handi, os ti'n rili stuck ar gyfer bethau i wneud gwaith efo. Ie. Pethau mae'n ddangos i chdi hefyd, nid yn unig sydd wedi defnyddio'r llyfrgell yma, ond sydd wedi defnyddio llyfrgell prifysgolion ar draws y Deyrnas Unedig. Ie, handi. Mae'n rhaid wybodaeth am y siop, actually, hefyd. Na. Da? Ie, ac unrhyw fatha casgliadau arbennig sydd gan yno hefyd. So mae'n rili handi os wyt ti angen unrhyw help o gwbl, fedri di gofyn am sesiwn efo rhywun sy'n gweithio yn y llyfrgell. Ie, allan Gallwch chi dalu am argraffu eich chi'n gwpio drwy ofyn am gerdyn wrth y man gwybodaeth sy'n gallu cael ei lwytho ag arian yn ôl yr angen, bod na i safswm. Os oes unrhyw gwestiynau neu broblemau gyda chi, mae staff llyfrgell o hyd yn barod i helpu. Dyma stafell ddarllen Roderick Bowen. Dim ond yn yr ystafell ddarllen gallwch chi edrych ar ddeunydd o'r casgliadau arbennig. Mae'r stafell yn aml yn cael ei defnyddio ar gyfer seminarau, cyfarfodydd a chynadleddau. Yn ogystal ag ar gyfer arddangosfeydd, gallwch chi weld yr arddangosfeydd ar-lein hefyd. Yn yr ystafell ddarllen, mae llyfrau cyfeiriol sy'n berthnasol i'r casgliadau arbennig sy'n cael eu cadw yma neu mewn mannau eraill, neu i ddechnegau argraffu neu ddarlunio deunydd a gyhoeddwyd cyn 1850. Gall myfyrwyr dynnu lluniau digidol o'r llyfrau cyfeiriol ar yr amod ei bod yn cytuno ar gyfraith yr hawlflaint, ond dim ond staff sydd ar hawl i dynnu lluniau o'r casgliadau arbennig. Gall lluniau digidol gael eu darparu am dal. Mae'r casgliadau arbennig eu hunain yn cael eu cadw mewn stordau arbennig, ble mae tymheredd, y lleithder a'r golau'n cael eu rheoli, i wneud yn siŵr bod y casgliadau'n cael eu cadw dan yr ymodau cadwraeth mwyaf ffafriol. Wedi eu casglu dros y 200 mlynedd diwethaf, drwy gymynrodd a rhoddion yn bennaf, mae'r casgliadau arbennig yn cynnwys mwy na 30,000 o weithiau argraffedig, 8 llawysgrif o'r oesoedd canol, tua 100 o lawysgrifau o'r cyfnod wedi'r oesoedd canol, a 69 o deitlau wedi hysgrifennu cyn 1501. Mae defnyddio'r archifau yn cynnwys cofrestrau cynnar y myfyrwyr a ffotograffau o ganol y 14th ganrif ar 15 ymlaen. Gallwch chi ddod o hyd i ddeunydd y casgliadau arbennig i gyd ar gatalog y llyfrgell. A'r ffordd orau i sicrhau gallwch chi ei gweld yw trwy anfon e-bost at staff llyfrgell Roderick Bowen i wneud trefniadau ymlaen llaw. Mae croeso i chi hefyd alw heibio ar unrhyw amser, dim ond i chi fod yn ymwybodol falle bydd sesiynau dysgu yn yr ystafell ddarllen, a hyn yn golygu na allwch chi gael mynediad i'r deunydd ar unwaith.